Bir inceleme videosundan merhaba herkese. Leatherman Free P4 çakısını inceleyeceğim. Bu çakıyla ilgili bilmeniz gereken her şeyi anlatıyor olacağım. Çayınızı kahvenizi alın, rahat bir yere geçin. Hadi başlıyoruz. Şimdi bu çakı öncelikle Free serisinin P4 modeli. Bu seri 2019 yılında çıktı. Şu an devam etmiyor. Türkiye satışları var ama Amerika'da satışları devam etmeyen bir seri. Öncelikle bunu söyleyeyim. Şimdi Free serisinin olayı, Free aslında özgürlük anlamında. Buradaki her araca tek elinizle ulaşabiliyorsunuz. Tek elinizle şu şekilde açabiliyorsunuz. Buradaki mıknatıs koymuşlar buraya. Tek elinizle şuradan araya tırnağınızı sokup bakın açtıktan sonra tek elinizle çevirip direkt penseye ulaşabiliyorsunuz. Hızlı bir ulaşım sağlıyor. Leatherman firmasını çoğunuz biliyordur zaten. 1983 yılında kurulmuş 41 yıllık bir firmadan bahsediyorum. Ürünlerinin hepsine 25 yıl garanti veriyorlar. Türkiye'de de bu garantiler geçerli. Bir satıcıyla konuştuğumda bana evet 25 yıl hani garantisi olduğunu, herhangi bir sorunda bunların bıçağının veya diğer araçlarının değiştirildiğini bana söylediler. Bu çok güzel bir artı. Şimdi ilk önce artılardan bahsedeyim, sonra eksilerini sona saklıyorum. O kısımda eksilerden bahsedeceğim. Biraz da kıyaslama yapacağım. Kıyaslama videosu değil ama Victorinox'la elimdeki Swiss Tool'la kıyaslayacağım. Şimdi çakımız 150-160 dolar civarında. Ben 5.000 liraya aldım. O civarlarda gidiyor şu anda. Biraz indirimli aldım açıkçası. Ama normalde 150-160 dolarlık bir bandı var. Şimdi bunun aynı şekilde bu P4, P2 modeli de var. P ne demek onu söyleyeyim. Pliers demek. Pliers penseli anlamına geliyor. Bunların Free T'leri falan da var. Onlarda pense yok. P2 modelinde testere ve tırtıklı bıçak yok. Serrated bıçak dedikleri tırtıklı bıçak. Biraz daha hem 215 gram civarı. Bu çakı ise 250 gram, 249 gramlık bir çakı. Neredeyse çeyrek kilo. Yanınızda taşımak için açıkçası ağır. Çok kompakt bir çakı değil. Hemen bakalım şimdi. Şimdi şu penseyle başlayalım. Şimdi bakın şöyle güzel bir pense hemen ulaşılıyor. Burada pensede şurada değiştirilebilir tel kesiciler mevcut. Leatherman sitesinde de bunlara baktım. 420 TL'ye bunlardan alabiliyorsunuz. Eğer bunlar yıpranmışsa telleri kesebiliyorsunuz. Sert telleri en altına getirin demiş Leatherman. Buradaki her araca çok rahat erişebildiğimizi söylemiştik. Hemen bir bıçağımızı açtık mesela. Çok keskin bir bıçak yollamışlar. Gerçekten bayağı keskin. Hemen size göstereyim. Bakın şöyle. Kıl testi. Hemen aldı. Gerçekten çok keskin bir bıçak göndermişler. Kapatalım. Sol elimize aldık. Burada bir testereli bıçak var. Tırtıklı bıçağımız var. Serrated knife diyorlar buna. Bununla kapattık. Ters çevirdik. Burada bir testeremiz var. Aynı Victorinox gibi çapraz dişli. Dişler biraz da eğik olduğunu fark ettim ben. Eğik çapraz dişli. Burada da bir makasımız var. Zaten tercih sebeplerinden bir tanesi de bundan makas olmalısıydı. Bunun Signal modelini aslında benim daha çok gözüm kesiyordu. Makas olsun diye ben bunu tercih etmiştim. Tercih sebebim oldu diyebilirim yani. Bir de şu tabii ki açılış kapanışı denemek istedim. Şimdi şu açılış kapanışla ilgili hemen geçmeyeyim. Bununla ilgili bir söyleyeyim. Gerçekten bir level atlatan bir şey bu. 2019 yılını yapmış adamlar. Hani şöyle bir çakım da vardı benim Victorinox. Bunu görmüşsünüzdür. Bunun tanıtımını yapmıştım zaten. Bakın bu bayağı bir böyle açılıyor falan. Hani böyle baba bir çakı yani. Ama şu gerçekten 2 gündür elimde oynuyorum, gezdiriyorum. Şöyle o kadar bana zevk verdi ki 2 gündür elimde bu şekilde oynuyorum. Leatherman'ı Victorinox'tan farklı yapan şeylerden bir tanesi de bakın şurada vidalar var gördüğünüz gibi. Bunun açılabilir modüler bir yapıda olması. Bunu açıp istiyorsanız yani şunları değiştiren, şunu değiştirip buraya bit driver koyanları gördüm ben. Bunları sevmemiş mesela. Bunların yerine bit driver koymuş. Bit tutucu yani. Aynı şekilde herhangi bir kırım yaşadığınızda bunların daha kolay değiştirebilir olması çok mantıklı, çok güzel gerçekten. Diğer Leatherman'larda da sanırım aynı şekilde bu. Şuradaki magnet olayı çok güzel.
farklı bir seviyeye çıkarmış adamlar. Sonra şu kenarlardan bahsedeyim. Ama kenardan bahsetmeden önce tekrar makasa dönüp makasla size bir şey göstereceğim. Bakın şimdi. Makas şuradaydı. Makas performansına bir bakalım. Şöyle bir pamuklu bez alıyorum. Şimdi bakın. Biraz pamuklu bezle afallıyor. Bakın. Şimdi çok net görülüyor herhalde. Şurada mesela bir tane şöyle bir halat, böyle ip vari, halat vari. Tamam, bunu kesebiliyor. Kesiyor. Bunu da şöyle bakın. Bayağı bir zorlanarak şöyle denk gelirse güzel kesiyor. Tam ortasından. Şu çok dipten kesemiyor da ortadan veya uçtan veya şöyle güzel gidiyor. Bazen afallıyor. Şimdi Victorinox'un makasını göstereyim. Aradaki farkı görelim. Victorinox aynı bir sanki kumaş makası gibi, yani bir terzinin makası gibi. Bakın hiç affetmiyor yani, hiç. Hatta şu çift katladım şöyle. Bakın hiç affetmiyor yani. Şuradaki çift bakalım. Şu kesebilecek mi? Yok. Bak kesinlikle. Kesti. Bazen kesiyor, bazen kesmiyor. Bak şöyle. Kesebiliyor. Makas böyle fena değil yani. Victorinox makası kadar iyi değil ama işinizi görüyor açıkçası. Kenarlara bakalım ve yavaş yavaş videoyu bitireceğiz. Kenarlarda şöyle bir şey var. Şu kenarda ilk görüşümde şu tool seti biraz ince geldiler gözüme. Gerçekten diğer kullanıcılar da bunun ince olduklarını söylemişler. Bunlar tamam düz tornavida açar falan ama bakın şurası hepsi düz tornavida açacak şekilde. Ama zorlamaya gelmez. Şunlar kesinlikle gelmez. Yani şeyden elinize hissediyorsunuz. Yani biraz bunlar zayıf kalmışlar gerçekten. Şu da aynı şekilde biraz zayıf kalmış. Şunun ucunu sivri yapmamışlar. Bunun ucunu normalde Victorinox'ta bizim bildiğimiz punch gayet sivridir. Şurada bir delik var ama bunun ucunu sivri yapmamışlar. Muhtemelen bunun inceliğinden dolayı belki kırılır falan diye ama ona göre bir yapı olabilirdi. Şuradakileri sevdim. Şu güzel. Şu tornavidanın kalınlığı güzel gerçekten. Yani büyüklü küçüklü her yere uyuyor. Şöyle bakın, farklı bir tasarım var aslında tornavidanın. Şurası geniş, burası ince ama genel olarak güzel arkadaşlar. Yani hani şurada bakın bir sürü vida çeşidi var. Büyükten küçükten falan vesaire. Hepsine uyuyor yani. Şuna bakalım mesela, en zorlayıcılardan bir tanesi. Hepsine uyuyor. Kapılarda falan denedim ben. Genel olarak uyuyor. Yani bit driver bunda yok ama bence çok fazla bir şey kaybedilmiyor açıkçası. Yani tabii ki yıldız değil de farklı bir vidada tabii ki afallayacak yani. Mesela şunun üzerindeki vidalar gibi vidalara tabii ki bu gelmeyecek. Bunun için ayrı bir bit kullanmak lazım ya da ayrı bir tornavida kullanmak lazım. Yıldız için güzel. Bu videoyu inceleme videosundan sonra çekiyorum. Sonraki gün çekiyorum. Birkaç kere daha tornavidayı kullandım. Ama şu hale bakar mısınız tornavidadaki? Sadece birkaç vidaya çevirmeye çalıştım. Ama deforme oldu uçları. Şuralara bakın, deforme olduğu buradan anlaşılıyor. Kameradan çok net anlaşılıyor. Bu kadar hızlı bir deforme beklemezdim ben kesinlikle. Aslında sadece 420 high karbon olan çelik sadece Lederman'ın bıçağında var. Ama diğer aletlerinde böyle bir çelik kuvveti yok. Yani normal şartlar altında bunu beklemezdim. Normal bakın şurada mesela altı üstü vida, yani bunlar bu çelikten sonuçta daha sert olmamalılar. Bu da vidanın bu çelikten daha sert olduğunu gösteriyor. Ki bu deforme olmuş durumda. Sinek tabi ufak ama mide bulandırır mevzusu var. Bir de şurada şunu diyecektim. Şu da güzel. Kalınlığı güzel, bayağı kalın yapmışlar. Bu da paket açacağı tarzında gibi. Araçlar bu şekilde arkadaşlar. Şu arkasıyla da çivi değil ama böyle şeyleri vurabilirsiniz. Burada da şöyle düz bir yapı var. Bu şekilde kullanılabilir. Şeylere vurulabilir. Şu tool'lar haricinde bence şu da güzel ama şu 3 tool bence çok zayıf kalmış.
Bıçağından da bahsettik. Ya bir de şunu bahsedeyim son olarak. Benim direkt gözüme çarpan bir şey var. Şurada bakın arkadaşlar. Metalin işlemesinde direkt işleme izleri falan mevcut. Ama Victorinox'ta böyle izler göremezsiniz. Victorinox'ta bakın ayna gibi bir metal görürsünüz. Şöyle bir sileyim. Ayna gibi metal görürsünüz yani. Burada böyle işlemeden kalmış olan metalde şeyler var. Tabi bu taşlama prosesi var. Normalde Victorinox'un uyguladığı. Bunlar da diğer şeylerde uyguluyordur muhtemelen ama bıçakları yapmamışlar. Böyle bir fark var. Makyaj farkı diyelim. İşlevi etkilemeyecek bir fark da söz konusu. Burada da Chucky'da da Leatherman USA yazmışlar buraya. Bıçakta pardon. Durum böyleydi arkadaşlar. Leatherman Free P4 bu şekilde incelendi. Karşılaştırma videolarında yapacağım. Bunun bir üst modelinden de bahsedeyim. Bu bir üst modeli Leatherman Arc. Bunu bitirdiler. Arc'ı çıkardılar ortaya. Leatherman Wave Plus ve P4'ün karışımı gibi daha doğrusu. Tabi onun değeri $220 civarında. Arc'ın yerine 2 tane P4'ten alabiliyorsunuz. Bizim ülkemizde veya diğer ülkelerde sayarsak Amerikalılar da onlar için bile gayet yüksek maliyetli bir çakı. Yani bu kadar mesela ağır işlerde kullandığımız çakıların bu kadar yüksek maliyetli olması da ne kadar mantıklı. O da çok mantıklı değil. Yani çakıyı alacağız ve vitrine koyacaksak bunu niye alıyoruz yani diğer ürünleri kullanacaksak bunlar biraz serte gelebilen şeyler olmalılar. Bilemiyorum yine de biraz maliyetli. Durum bu şekilde arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki günlerde neler göreceğiz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.